va, ciao, sparemu. Ciao, Nicola. Ora televisore, assa dove? Supra u bancuni. Chi ti servi? Para ssa musica, Bozzino, e ti pittavu sta cosa. Chissu porta sempri cosi spasciati. Fammi taliari. U cavettu è tuttu macinatu. Inveci i purtallu ccà, i putevi iccari a beddu lampu. A ta fera di l'arrieri, pezzi di John Wayne di patati n scarota. E calè na munnizza. Amunì, ancora batti a mazzi. Talè, picchì ti sugnu frati 50 euro. Taliami nna facci ca tu dicu bellu chiaru. Pigghia stu blocchettu e ti signi 500 euro. È inutili ca fai sta faccia e t'arraspi i peruocchi. Allora prova a diritillu in bengalese. Io ho portato queste cose, tu mettere in mano portafoglio e dare a mia picciolo, capisti? Dammi 200 euro e semu a paci. Tu giuru vieru a mia mi custaru 370 e ci stai piddiennu. 150 e semu a liveddu. Figghiò, c'è pennienza. U colpu i liveddu non ti funziona. Tu giuru veru mi sta fannu schifiari cu tutti sti peruocchi. U shampoo mi fa allergia, non sunnu i peruocchi. Ti vegnu incontru. 140 prezzu tunnu e nni damu a manu, dà. 140 veramente è prezzo quadrato. Tagghiala a sguinciu stu prezzu. Ma chi sugnu muraturi? 139,50. Vidi stu cati di munnizza. Nzoccu sugnu iu? Secunnu mia tu fai a differenziata. Hai u ciriveddu tuttu spartutu. Ti talii stu documentariu? Certu, mi tegnu informatu. Sacciu puru i scioglilingua. Dimminni unu. To soru mmenzu a l'erba mi lassò senza riserva. Un sgagghiari a parrari. Occhi carrubba, ca un si autru veni fora ca ti smennu comu un mancinu. Gnè, l'avissi lampiatu, ci avissi scippatu a testa. Aspetta, levati i mani senza ammuttari ca c'haiu l'ugnu ncainatu. Asparino! Un mi toccari cchiù. Vedi comu fai pu scioglilingua. Ah, un mi nni pozzu turnari a casa accussì. Vidi a quittura comu ti cunsuma. Asparè, t'affinnisti? Figghiò, ti lampiu ora o aspittamu ca chiovi? Minnali, chi stai dicennu? Vatinni ca si tuttu tasciu. Tasciu? Sugnu tasciu? Si completu. Ah, tutti cosi n tierra. Talè, tu lassu pu ricordu chistu. Arraspati. Ah, puru a atta si ci metti. Lassalu iri u attu, pezzu Un puteva ncucciari a so patri Carlu. Chiddu è tignusu e si ci illumina u ciriveddu.